Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыдәныҟатәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Олег Барцыци Ахсар Џьиоеви аконсультациатә план рнапы аҵарҩит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аилатәара мҩаԥысит. Аҭҵаарадырратә еилазаара «Аҿиара: ахықәкқәа, акадрқәа, аплатформатә мыругақәа» ҳәа захьӡыз астолгьежь мҩаԥысит Аҟәа. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц зхадараҿы дыҟоу аделегациа арҭ амшқәа рзы Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоуп. Ареспублика Ахада Алан Гаглоев идикылеит Аԥснытәи аделегациа. Здравствуйте, дорогие наши братья, рад вас приветствовать в качестве министра иностранных дел Братской Республики. Вы у нас первый раз, поэтому на Южную Осетию накладывает ещё большую ответственность, поэтому мы прекрасно помним, Абхазия и Южная Осетия прошли непростой путь, путь независимости, путь признания, путь становления, но мы этот путь прошли самым достойным образом, подставляя братское плечо друг другу. Алан Эдуардович, с большим воодушевлением, с чувством глубокой благодарности мы находимся здесь, в братском, дружественном нам государстве. Мы в Южной Осетии чувствуем себя как у настоящих наших братьев, друзей, союзников, партнёров. И, пользуясь такой возможностью, хочу поблагодарить вас за возможность сегодня встретиться, за то, что вы изыскали время в своём плотном графике. Прежде всего, хотел бы передать наилучшие пожелания и тёплые слова от президента Республики Абхазия Бадры Зурабовича Гунба, и с удовольствием передам ваши тёплые слова по возвращению в Абхазию. Действительно, вы отметили практически все аспекты нашего взаимодействия и нашей близости наших позиций. Наши отношения, как нам известно, базируются на очень солидной договорной и правовой базе. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыдәныҟатәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Олег Барцыци Ахсар Џьиоеви 2026, 2027 шықәсқәа рзтәи аконсультациатә план рнапы аҵарҩит. Ари адокумент хықәкыс иамоуп анҭыҵтәи аполитикатә лшарақәа рҳәаақәҵара, ҩ-республикак рыстратегиатә усеицура арӷәӷәара. Аахыҵ Уаԥстәыла аиҩызаразы аорден ианашьоуп Олег Барцыц. Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни реиҩызара арӷәӷәара аус аҿы илагалазы аҳәынҭқарратә ҳамҭа ианашьазааит ҳәа азгәаҭоуп ареспублика Ахада Алан Гаглоев инапы зҵаиҩыз аусԥҟаҿы. Иара убас Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәааи, астратегиатә усеицуразы адепартамент аиҳабы Џьамал Бганбеи ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла 35 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьу амедал ранашьоуп. В качестве министра, в качестве руководителя внешнеполитического ведомства Братской Республики сегодня у нас в гостях и есть возможность лично познакомиться. Благодарю вас. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны хықәкыла иазааҭгылан ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны иазгәарҭо аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара аус рыхәҭа алагаларазы аҵарауаа аҿарацәа ирымоу агәҭакқәа цәырган ажәалагала аҳасабала. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы еиҿкаау аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аԥҵан 2014 шықәса рзы. Иара еиднакылоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵаарадырра знапы алаку 33-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Аиԥылара аарту Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба иҳәеит, жәабран мза 12 рзы Ахада инапы шаҵаҩыз аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иалало аҵарауаа рсиа ашьақәырӷәӷәаразы. Иқәгылаз ахыдҵақәа рҽырмыԥсахӡеит, ҳара ҳазыхиоуп аусеицура, иҟашәҵо ажәалагалақәа рыхәаԥшреи рылацәажәареи, иҳәеит иара. Цели и задачи ни в коей мере не поменялись, они все те же, с которыми вы знакомы. Это означает, что мы готовы плотно с вами взаимодействовать, рассматривать те инициативы, которые вы будете вырабатывать вместе с нами или отдельно. Вот, но все должно работать, мы все прекрасно понимаем, на страну, на улучшение жизни наших граждан в нашей стране. Вот, поэтому мы со своей стороны хотим вас заверить в том, что мы готовы быстро, оперативно с вами взаимодействовать. Жәаҳәарада, аҳәынҭқарра аҿиара уадаҩхоит аҭҵаарадырра аус адумулакәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла инарҵауланы иҭҵаамкәа, алыҵшәа ҟаларц азы уи шәара шәеилагагьы ахықәкы уи иазырхоуп ҳәа, иҳәеит Владимир Делба аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиԥылараҿы. На основе и на основании таких фундаментальных, в том числе, исследований рождаются и решения правительства, и решения главы государства, и проекты законов Республики Абхазия. Со своей стороны я вас заверяю о том, что правительство в полном составе полностью готово обсуждать, рассматривать все инициативы. Ну и, откровенно говоря, мы все прекрасно понимаем, что и в правительстве очень много людей трудятся, которые так или иначе связаны с наукой. Это очень важно для нас, и мы, разумеется, такие молодые кадры всегда поддерживали и будем поддерживать. Аҵарауаа ишьҭырхуа атемақәа, ирызцәырҵуа ахшыҩҵакқәа адгылара рмоур, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара уадаҩхоит ҳәа азгәарҭон. Даара гәахәароуп иахьа аԥсуа милаҭтә наука шәара шәеиԥш иҟоу аҵарауаа аҿарацәа ахьаҵагылоу ҳәа азгәалҭеит аиԥылара иалахәыз аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Иашаҵәҟьаны, ҳара ҳҭоурых аҿы даара акраҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит аибашьра ашьҭахьҵәҟьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба иусԥҟала 1997 шықәса рзы имариамыз аамҭақәа рзы аԥсуа милаҭтә наука аҳаҭыр, аԥсуа милаҭтә наука аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы ҵакыс иамоу еилкааны аԥҵара. Иахьа гәахәароуп ҳәа исыԥхьаӡоит абас аҿар, аԥсуа ҿар, аԥсуа милаҭтә наука иахьаҵагылоу. Аиԥылара иалахәыз зегьы иазгәарҭон аҵарауаа аҿарацәа рԥышәа рымардарц хьӡи-ԥшеи згым ҳҵарауаа дуқәа, дареи лассы-лассы аус еицыруларц. Иахьа ҳара ҳшәывагылаҩцәоуп, ишәызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы ҳшәыцхраауеит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Акызаҵәык сара исҭаху, ҳаимадамшәа збоит сара. Избан акәзар, азҵаарақәа ҳара ишьҭаҳхуа даҽаџьарагьы иҿыцаҳҳараӡа иааҳаҳауеит. Арахь аҟаҵароуп иаҭаху, ашьҭыхра азхаӡом. Убас сгәы иаанагон, аҿарацәа изҿырԥшышагьы ҳамоуп Анцәа иҟнытә макьана, макьана, аха аҭҵаарадырра ус шыҟоу жәдыруеит, ус иԥхьаӡоуп, иахьа икаҳахьеит, икаҳауеит, акаҳара иаҿуп ҳәа. Зынӡа икаҳаанӡа ишьҭаҳхыр сҭахуп, иҟоуп еибаҳҳәаша азҵаарақәа. Иахьатәи амш ҳаиқәшәара ԥеиԥш лаша зцу мшуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аҿар рҭҵаарадыррахь есқьынагьы аҿлымҳара ҟарҵон ҳаиҳабыра, аха иахьа иаҳагьы амҽхак ҭбааны. Ҳара акырынтә еицымҩаԥаҳгоит аҭҵаарадырратә конференциақәа Урыстәыла, Аԥсны, алшара ҳамоуп сынтәа еицымҩаԥаҳгарц жәларбжьаратәи аҿар рҭҵаарадырратә конференциа. Уи акырӡа аҵанакуеит, уи агуманитартә мацара акәӡам, амҽхак ҭбаахоит, уҩыза азҵаара шьҭаҳххьеит, ҳаԥсуа институт, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы еснагь аилахәара, иахьа иҳамоу аҭынчра аазгазгьы убри иахаҵгылаз роуп, уи зегьы ҳнапы ишану ҳдыруеит, алшара, аманшәалара, аихьӡара дуқәа шәаԥхьаҟа шәзыԥшызар. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы еиҿкаау аҵарауаа аҿарацәа рхеилак ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Линда Амԥарԥҳа еизаз ирзеиҭалҳәеит аусура аиҿкаашьа атәы, дырзааҭгылеит сынтәа имҩаԥыргараны иҟоу аусурақәа. Хәажәкырамза инаркны урҭ аиҿкаара иалагоит. Аиԥылараҿы ицәыргаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: амедицина, ақыҭанхамҩа, аҵарауаа аҿарацәа русумҭақәа рыхьчара, апремиақәа рыԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Ишьҭыхыз азҵаарақәа рхаҳара азгәаҭан ирхаҵгылахоит. Аԥсышәала аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус еилыргарақәа ралагалара азҵаара хымԥадатәны ишахәаԥштәу дазааҭгылеит Аԥсуа телерадио еилахәыра ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ, аҿарацәа рхеилак алахәыла Адгәыр Гәынба. Аусшәҟәы еилыргара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны маҷ-маҷ ралагалара хымԥадатәны ҳахәаԥшуеит. Иаҳдыруеит, иахьатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада акультура министрс даныҟаз, ари аҩыза апрактика шалагылаз, қәҿиаралагьы ашьаҭа кын. Аха анаҩс аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны ари аус аанкылан. Агәра ганы ҳаҟоуп ари азҵаара аганахьала агәҭакқәа шыҟоу, аԥҟаԥҵәақәеи ақәҵарақәеи аԥкаанцақәеи раԥхьатәи аетап ахь иԥхьаӡаны рҭыжьразы аиҭагаҩцәа адыԥхьалазар, анаҩс аусбарҭақәа рыбжьара ашәҟәеикәыршареи аҳасабырбақәеи рахь аиасра еиҳа имариахоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аԥсуа телехәаԥшра иалкаау аҭыԥ ааннакылоит ахатәы бызшәаҿиараҿы, аха аԥсышәала ицәажәо дҟамлар, уи аҵакы ацәыӡуеит, иҳәеит Адгәыр Гәынба иқәгылараҿы. Аԥсуа телехәаԥшра зыҟалаӡом аԥсышәала ицәажәо ауаҩы даныҟам. Аԥсуа информациатә ҭыжьымҭақәа рыҟны ачынуаа рхатә бызшәала рцәажәара акоуп. Убри аҟынгьы аҭыжьымҭахь азҳара аныԥшра анаҩсангьы ари абызшәа аӡыргараҿы, анапхгараҭараҿы иҟоу ауаа ирылшо рацәоуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аҵарауаа аҿарацәа рхеидкыла ахьӡала жәалагалак ҳамоуп. Иахьатәи аамҭа иҳаднагалоит иҿыцу амедиатехнологиақәа. Урҭ ахархәарақәа рыҭаны, иаԥшьгар ҳҭахуп Аԥсуа радио аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵарауаа аҿарацәеи еицырзеиԥшу апроект. Ҳтәыла аҭҵаарадырраҟны аҿарацәа реихьӡарақәа, раартрақәа ртәы иахьрылацәажәо авидеоподкастқәа рҭыжьра аиҿкаара. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала ирылацәажәан, иазгәаҭан урҭ аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара шроуа атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭҵаарадырратә еилазаара аҿиара, ахықәкқәа, акадрқәа, аплатформатә мыругақәа ҳәа зыхьӡыз астолгьежь мҩаԥысит Аҟәа. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилаки урҭ Урыстәылантәи рколлегацәеи. Асеминар еиԥылара аиҿкааҩцәас иаман атәыла анапхгара Аԥсны акоманда Урыстәылатәи аҵарадырратә центр Сенеж. Аҵарауаа аҿарацәа анаплакра ахырхарҭала имцакәа, аҭҵаарадырраҿы раанкыларазы, насгьы урҭ изларыцхраатәу, иахьазы уи аганахьала иҟоу ауадаҩрақәеи аԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы акәын излацәажәоз имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак алахәылацәеи Урыстәылантәи иааны иҟоу урҭ рколлегацәеи, ҳтәыла аҭҵаарадырра знапы алаку ауааи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аус ауеижьҭеи шықәсык инасны иҵуеит. Ас еиԥш иҟоу аԥышәеимдара дара рзы акраҵанакуеит. Аиԥылараҿы иҳәан аҩтәылак рҵарауаа аҿарацәа рыбжьара аиҭанеиааира лассы-лассы ишаҭаху. Агәаанагара ҳамоуп, алҵшәақәа бзиахап ҳәа. Асовет аус ауеижьҭеи шықәсык хәыҷӡак инацны ауп иахыҵуа. Иҟаҵоу, ҳәарада, имаҷӡам, аха анаҩсан ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Урыстәылатәи ҳколлегацәа рԥышәа ҳхы иархәаны, иахьа иаҳзааиз аекспертцәа ҳхы иархәаны иаҭахуп анаҩстәи аусура иҵегь аизырҳара, иҵегь ацҵара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиара аганахьала анаукоуп, хымԥада, уасхырс иазышьҭоу. Аԥснытәи аҵарауаа аҿарацәа рхеилак астолгьежь аҿы иазгәарҭон аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара бзиа шрымоу. Ари аҩыза абӷа ӷәӷәа дара рзы ишыцхыраагӡоу рсоциалтә проектқәа реиҿкаараҟны, ҳтәыла иахәаша аидеиақәа рцәыргараҿы. Иаҳҳәап, аҵарауаа аҿарацәа рконгресс амҩаԥгара, убасгьы Урыстәылатәи аҭыԥантәи аҵараиурҭақәеи еилахәны аусмҩаԥгатә аиҿкаара азгәаҭаны ирымоуп. Убри инаҷыданы, аҵарадырратә еиԥыларақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны, ргәы иҭоуп азиндырратә факультет астудентцәа рыбжьара аицлабра аиҿкаара. Сызлацәажәоз ажәалагалақәа ируакуп, иаҳҳәап, азиндырратә факультетқәа рыстудентцәа, Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа Аԥсны иҳамоу рыбжьара, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аицлабратә елемент аҵаратә процесс алагалара. Уи уаанӡагьы ҳалацәажәахьан, иахьа нас абас иаҳа еиҳараку аҩаӡаразы аԥхьаӡа акәны ҳалацәажәеит. Сгәы иаанагоит, адгылара иоуп, анаҩс анагӡарагьы ҳалшап ҳәа. Аиԥыларақәа реиҿкаара рымҩаԥгара ақәнагоуп, заҟа лассы-лассы мҩаԥысуа иаҳагьы еиӷьуп, избанзар, ари аԥышәа аимдароуп раԥхьаӡа иргыло. ирыдгыланы. Араҟа еизгоу аҵарауаа, аҿарацәа рызегьы рнапы злаку хырхарҭақәа хазызаргьы, аицәажәарааны, аимадарааны ахшыҩҵак ҿыцқәа цәырҵуеит ҳҳәар ҳалшоит. Астолгьежь аҿы атема хаданы иқәгылан ақыҭанхамҩеи атуризми рхырхарҭала аҵарауаа рдыррақәа раарԥшра, Аԥсны аҭҵаарадырра ашьҭыхразы урҭ рсоциалтә-економикатә ҿиара иазку апроектқәа рызхьаԥшра. И тот прекрасный конкурс «Гостеприимная Абхазия», здесь мы видели этих людей заряженных, но вот это как раз тоже один из инструментов, который может быть развитие науки. Есть же разные пути, когда люди попадают в науку. Классический вуз, аспирантура, и тут как бы нам заплатить этому аспиранту, чтобы он вот, значит, никуда не ушёл и, извините, ему было что есть. И я прям вижу этих людей с прекрасным образованием, очень правильно мыслящих. И помочь им, вот это вот тоже одна из задач и Совета учёных, и взрослых учёных, помочь им увидеть свои научные темы. Астолгьежь аус ауан х-сааҭк инарзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡаны аҩганк рекспертцәа ргәаанагарақәа еицеиҩыршеит. Анаҩс аҟази-класск аҳасабала Урыстәылатәи рколлегацәа рдыррақәа рыцеиҩыршеит. Ахәшьара арҭеит, алкаақәа ҟарҵеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Тамшьтәи, Рекатәи, Ԥақәашьтәи абжьаратә школқәа рҿы. Абри азы аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа адырра ҟаиҵеит Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Ҭемыр Гендиа. Мықәтәи абжьаратә школ ахыб ԥсахымзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Араҟа араион амчала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара залшом. Араион аӡбамҭала Тамшьтәи абжьаратә школ актәи зал иагу иабзоу ҟаҵахоит. Рекатәи ашкол аҿы акәзар, аԥенџьыр ҿыцқәа ҭадыргылахьеит. Ԥақәашьтәи ашкол аҿы афымца цәаҳәа ԥсахуп, аӡы нагоуп. Урыстәылатәи жәларбжьаратәи ателехәаԥшра ҩымштәи амедиа школ аатит Аҟәа. Ателеканал аспециалистцәа хәыда-ԥсада асеминарқәа рымҩаԥгара азгәарҭоит Аҟәеи Гагреи. Урҭ азааҭгылоит ателехәаԥшраҿы иԥсабаратәу аинтеллекти еиуеиԥшым авидеоформатқәеи рхархәара. Амедиа школ азыӡырҩцәа аҵара ишахысыз ала асертификатқәа рнапаҿы ирыҭахоит, иара убас азин роуеит Москва ателеканал аредакциаҿы астажировка ахысраз. Иахьа гәахәарыла иҳадаҳкылеит ҩымш ицо амастер-классқәа, Урыстәылантәи иаҳзааз апрофессионалцәа, RT аҟынтәи иҳадыргылоит еиуеиԥшым атемақәа. Иаҳҳәап, иԥсабаратәым аинтеллект, ажәабжьқәа рыҟаҵашьа, ииашаны рыҟаҵашьа, ауаа ирыдыркыларатә еиԥш. Убри аҟынтәи ҩымш ирҭагӡаны ижәбоит иахьа ауаа рацәоуп, избанзар ара ателехәаԥшрадагьы иҟоуп аблогерцәа, егьыс ажурналистцәа изкьыԥхьуагьы. Убри аҟынтәи ҳхы иаҳархәаша аинформациа иаҳарҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа амш азы маҷк еиҳа иԥхаррахоит ҳәа арыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ашәшьы хызаауеит, амш анҵәамҭаз ақәа леира алшоит, анаҟә хылоит, идыдуеит. Уахынла 7 — 12, аҽынла 15 — 20 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.